hita ganupan, paima hita lahoanta, dear jalo hita hata ni Naibata, ase martonggo ma hita lobei, martonggo hita. Diatei tupa Lomo Ham Naibata na domma mambere hagoluhan na baru hubannami. Pos uhurnami Bapa, Ham do na mambere ari na baru on, janah Ham do na mampargogohi hanami. Tarlobih ma ai Tuhan marhitei hataMu na sihol on ro hubannami. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Hata ni Naibata na gabe tada partonduyon banta ibagas sadari on, ibuat ma ai humbani buku Hesekiel 34 ayat 22. Sonon nini ihatahon ijai. Halani ai urupanku ma biribiringkin, seng be sisorohon sidea. Ahu ma na manguhumi biribiri samah biribiri. Ibagas bahasa Indonesia ihatahon, maka Aku akan menolong domba-domba-Ku, supaya mereka jangan lagi menjadi mangsa, dan Aku akan menjadi hakim di antara domba dengan domba. Olat ni ai ma dasni. Bapa inang hita ganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus, gati do ibagas goluhta on hita merasa songon gabe sada korban atau menjadi objek penderita bani aha na masa. Seolah-olah hita lang margogoh, lang mampu hita melawan haganupan na masa na mandorab hita. Sehingga memang gati mambobai hita anggo ibagas partolon, maka kita akan menjadi lemah. Anggo ibagas sitaronon, mambahen hita ra madabuh. Hita ganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus, hal on terjadi sasintongni ai ma halani hita tidak punya pendirian. Lang adong sijolomonta, lang adong na gabe titik pondasi ni hita untuk berdiri. Sehingga hita menjadi galek, sehingga songon nini doding ai, roda zaman menggilas kita, terseret dan tertatih-tatih. Hita ganupan, ai ma na ipadas ni Nabi Hesekiel ibagas nas ambilanta na gabe perenungan banta ibagas sadari on. Nabi Hesekiel menggambarkon adong do dua na gabe parmahan, dua tipe parmahan ibagas goluh ni hita. Na pertama ma ai isobut sebagai parmahan na lang sintong atau gembala yang palsu. Parmahan na lang sintong on igambarkon do sebagai parmahan na pitah mangarapkon hauntungan pribadi humbani biribiri ai. Parmahan na lang parduli hubani biribirini. Parmahan na mambahen biribirini gabe sisorohon. Parmahan na lang parduli age sonaha kondisi pakon situasi ni biribiri ai. Halani ai do ase memang songon na isobut hanami bahwa lang adong na mampardiatei parmahan on, lang adong mampardiatei biribiri on. Lang margogoh biribiri ai. Mambur merap do biribiri ai. Gambaran na paduahon isobut do ai ma tipe parmahan na sintong. Tipe parmahan na sintong on ai ma kebalikan ni parmahan na lang sintong atau parmahan na palsu nokkan ai. Isobut do ijon bahwa tipe parmahan na sintong on ai ma parmahan na masaringan biribirini, na manolong pakon manjaga ampa mampardiatei haganupan biribirini. Parmahan na mamastihon bahwa biribirini aman ibagas humbani hal-hal na boi manoro sidea. Hita ganupan na hinargaan Tuhanta Jesus Kristus. On ma barita malas ni uhur bani hita kuria ni Tuhan na ipadas ni Nabi Hesekiel, bahwa Naibata mansarihon goluhta. Naibata peduli akan kehidupan kita. Sanggah hita marpikir bahwa tidak ada yang mau peduli dengan kita, hape lang. Adong do Naibata na sintong, na jelas, mansarihon, mampardiatei, memastikan bahwa kita ada aman di dalam penjagaan-Ni. Hita ganupan na hinargaan Tuhanta Jesus Kristus, adong do dua hal na ipatugah nas ambilanta on, sonaha Naibata mangurupi hita. Na parlobei ma ai ihatahon ijon, iurupi Naibata do hita, sehingga hita lang be gabe sisorohon. Sisorohon, kata sisorohon atau ibagas bahasa Indonesia isobut mangsa. Kata sisorohon atau pe mangsa on seolah-olah membuat kita dalam keadaan yang tidak berdaya. Mangkatahon bahwa kita ai ma galek, menggambarkan kita hanya sebagai korban, menggambarkan kita lang margogoh. Sintong do ai bahwa secara hajolmaonta igambarkon Naibata hita sebagai biri-biri. Biri-biri ai ma menggambarkon hagalekon. Biri-biri menggambarkon ketidakmampuan. Biri-biri menggambarkon galek do hita. Tetapi dalam sisi yang lain, halani ai do ase hita dalam hagalekonta ai, iporluhon hita adong kepastian na boi manjaga hita. Adong seseorang, atau adong sesuatu hal na boi manjaga hita. Halani ai do ase hita butuh parmahan na madear, na boi mamastihon hita, menjaga hita, na mamastihon bahwa kita akan aman di dalam penyertaan Tuhan. Ase memang bani haganupan hasusahan, paruntolon, beban hidup, ketidakmampuan kita, mari sadari bahwa anggo mangajamkon gogohta do, maka kita tidak akan bisa berbuat apa-apa. Tetapi dalam hagalekonta ai, sadari hita ma bahwa ternyata adong do parmahan na madear banta, in ma Tuhanta Jesus Kristus, yang menjagai kita, melindungi kita, memastikan kita di dalam kelemahan kita, ipargogohi do hita. Na paduahon, nini ihatahon ibagas nas ambilanta on, ai ma Ia do na gabe sipanguhum bani biri-biri ai. Ia do na gabe sipanguhum bani biri-biri ai. Ketika Tuhan hadir sebagai parmahan na sintong atau parmahan na madear, adong jaminan bahwa hasintongan ni Naibata ai ma na markuasa. Lang adong be ijai ketidakadilan. Lang adong be ijai penindasan. Ase pe, ya, secara hajolmaon, kita katakan bahwa itu adalah hal yang mustahil. Halani aha? Kenyataanni kita sering mengalami, janah bahat do ididah hita ketidakadilan-ketidakadilan yang terjadi bagas goluhta on. Sintong do ai, Bapa Inang, bahwa kita tidak bisa mengelak dari keadaan kita duniata on. Tetapi dalam keadaan yang demikian, dalam keadaan ketidakadilan itu, kita sebagai halak na porsaya masih punya pengharapan. Halani ai do ase, sanggah kita mengalami ketidakadilan, kita tidak pasrah bani ketidakadilan ai. Atau kita merasa menjadi orang na pesimis. Tetapi adong do kepastian bahwa Naibata do na gabe pembela banta. Naibata do na gabe sipanguhum banta. Lang adong na lingod humbani panonggor ni Naibata. Sekalipun kita mengalami ketidakadilan, tetapi Allah akan membela hita. Naibata ada di pihak kita. Naibata sirsir tongtong na laho mangurupi hita. Sehingga jangan menjadi orang yang pesimis dalam kehidupan ta on. Tapi tetaplah berharap kepada Tuhan. Dalam kesusahan yang kita alami, percayalah bahwa Allah peduli kita. Allah mempardiateihon goluhta dan Ia akan menyatakan kebenaran-Nya i tongah-tongah ni goluhta. Halani ai do ase totap ma hita marhorja pataridahkon hagoluhon sebagai halak na iparmahani oleh parmahan na madear, menjadi biri-biri na tangi hubani sipambobani banta, ai ma Tuhanta Jesus Kristus. Ingat hita ma tongtong bahwa Naibata sirsir mangurupi hita, mampargogohi hita. Halani ai do ase totap ma mangajamkan kuasa ni Tuhan. Aha na dong banta, dunia on, tarsatop hinan dosa on, tetapi aha na humbani Tuhan, ai ma hagoluhan na manongtong. Aha na ijalo hita humbani Tuhan, ai ma na totap mampargogohi hita, mamampuhon hita, meyakinkan hita mandalani ari-ari ni goluhta riap pakon Tuhan. Selamat berjalan bersama dengan Tuhan. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih Bamu, Ham Naibata nami, na totap sari tongon ibagas goluh nami. Sintong do ai Bapa, bahat do pengalaman hidup na borat na ialami hanami, bahkan ra ketidakadilan na ialami hanami i tongah-tongah ni dunia on. Tapi sintong do hataMu sada ketetapan bahwa Naibata na gabe pangurupi, na gabe sipembela ibagas goluh nami on. Halani ai Tuhan, bobai Ham hanami mandalani ari-ari ni goluh nami totap ibagas Tuhan. Marondos totap hubani Tuhan, mangindo gogoh pangurupion humbani Tuhan, halani ijai do tongon hatuahon nami sebagai halak na domma iparmahani Ham Naibata nami, parmahan na madear. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Bagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Horas ma.